See it? Flour dough ready. Nothing nuh stick pon hand, no spoiling flour round here. Yeah, my peeps, see it deh? Yeah, man. Fire blazing. Look, my peeps, see it? Food we a look out here. See it? Yeah, man. Bumboclaat. Mi nuh waan see none a dem. Monsters at your window. No, you can't sleep. You pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Yes, that's the Kingbird group, man. See? Yeah, my peeps, three lovely slice, you know. We gotta kill him and eat him to survive. Yeah, man. Waan seh welcome back to the channel, you know. Out here, out here, you know. As yuh see wah a gwaan, just done cut a likkle barracuda. Yeah, man, so basically, after that now, we just a go pick some ackee now, 'cause about fi do a likkle catch and cook, you know. Yeah, man, but I seh this a part two fi the barracuda and the ackee together, but the only difference is now, last time we cook it with rice and peas, peeps, so now mi a go cook it with some yam, dumpling and banana. Yeah, man, so fish done cut up already, just fi slice up inna the small dice weh we want it. So we a go move over to the ackee tree yah now. Everything a go gwaan right yah now. The banana, we a go cut it fresh from the tree right inna the night yah, my peeps. Yeah, man, so we just a go put we attention over to the ackee yah now. Run up inna the tree, get some ackee pickney, peeps, and kick off the pot. Yeah, man. Man, couple ackee, mi peeps, see it? Food we a look out here. See it? Yeah, man. Right away. Alright, that good. Yeah, man. So, ackee pick yah now, mi peeps, so we just a go pick dem out yah now, yuh know. Yeah, we just be blocking bump bus. Seh, mad and mean out inna di night, yeah. Better mek sure unu gyaan dem off too much. A wah yuh a talk seh? Problem. Problem inna di night, yeah. One bunch a banana, man, yuh know. From di farm, di backyard farm, yuh know. Stop. Yeah, man. Straight from di backyard farm, please. Yuh know seh nuh cut it. Yuh seh yuh cut it. Yuh know seh one a wi cut it. Fire di way mek, yuh know. Yuh haffi mek it bit longer. Yuh see, if a coal, mi coulda set it properly, yuh know, but yuh see, I try work. That's why yuh haffi set it properly. That's why yuh haffi set it good. Yuh set it properly, yeah. Bloodclaat, man. That's why yuh haffi set it properly. That's why yuh haffi set it properly. Because try wood, yuh haffi mek sure seh it a plant right. Yuh set it properly, yuh know. Now yuh see what tek place. Yuh set it properly, yuh know. Yes. I see di fire. Yuh die out fi yuh. Man, take care of it, never part of argument. If yuh nuh set it right, yuh cannot get there. Get away, man. Yuh can cut it. Yo, di team, di dream cyaan come alive. Yuh know, man, that's why yuh have di bram bram, man. That's why I put di cooking oil on it. A which part di cooking oil, let mi put dat a while ago. But I know so it is. This one, this one, I go on. Yeah, mi peeps, see it deh? Yeah, man. Fire blazing. Without di fire, wi cyaan go to work, yuh know. Yeah, cyaan cook. But cyaan boil. Yeah, man. Get di ackee dem clean up, yuh know, mi peeps. Yuh know yuh kill dem. So pick out some likkle red ting like this out di ackee, yuh know. Man, a wi remove di seed from it. Man, so wi do something like this. Mi ackee a kinda clean now. Maybe 60% to 80% clean. Yeah, man, so wi nuh use no knife, 'cause wi nuh waan cut off none a di ackee, none at all. Wi nuh waan waste it, mi peeps. I have some dangerous coot around here, yuh know. Real coot dem, yuh know. I call it sluggy. Yes. Pot pon di fire same way round deh, so. Flour pot put on already. Yeah, man, so after this, a flour dem wi a go start mek, mi peeps. Yeah, man, flour and cornmeal. Yam and banana. Stop that. Mi peeps, so. Yeah, action to di banger, yeah. Back some more water from this top of the pot. Time fi get di flour out of di way, yuh know, mi peeps. Cornmeal inna it, yuh know. Add likkle salt to it. I use di judgment, yuh know. I measure up at least a spoon a salt. Yeah, man, that is enough. Oh, one cup in there. Yeah, mi peeps, yuh know seh instead of wi deal wid saltfish and dem ting deh, or salt mackerel, I know seh a cheese slice a borrow off a do di dirt. Yuh know seh this nuh normal. Yeah, man. Alright, yeah, mi peeps, see it deh? Wi a get di deboning on a di fish. As wi a tell unu from morning, a barracuda settings wi go. Wid di ackee same way instead a saltfish. Yeah. And if yuh never had this before, mi peeps, yuh need to try it. Yes, man. Banana, yeah. Man, get di old catfish dem rolling, yuh know, yuh know. Get dem active up. throw water inna it, yuh know. Oil up di bearings. Hot chopper. If yuh do it, yuh know, this other meat right inna di floor. Real. Di dough this, yuh know. Dough. Di flour. Alright. Expert pon di flour, yuh know, mi people, yuh know. Mek flour and boil flour, yuh know. Alright, yeah, mi peeps, see it deh? Real old Irie seafood mix. Yuh know it go down. Alright. Season up di barracuda, yuh know. Right and proper way. Blend in wid some all-purpose, yuh know. Yuh know, wi a top dat wid look like original Maggi all-purpose. So yeah, mi peeps, yuh know wi a get it to yuh right. Wi nuh want it too much, and wi nuh want it less. So watch di style now. Yeah, mi peeps, so wi lef dat fi marinate likkle bit, yuh know it go? Alright, see it deh? Flour dough ready, yuh know. Well knead up. Wi nuh spoil flour round yah, yuh know, mi people. Yuh see it? Yeah, man, flour fi days. Yuh see it? Yeah, man, see it? Flour dough ready. Nothing nuh stick pon hand. No spoiling flour round yah. Wi a knead flour, mi peeps. Alright, yeah, mi peeps, see it deh? Active, wi active. So ready fi flour now and everything weh wi have fi offer fi it, though. What's what up with that pot, yeah? See it? Mek some big cartwheel too. Man. Flour neat, yuh see it? Smoke have be a way round it, but no hustle, no bustle. Flour fi days, wi seh, man. Run di pot red. See this? It's a real cartwheel, mi peeps. See it? Yuh see, yuh only want di cat frame, yuh know. This di cat frame when yuh could. Big cartwheel inna di night, yeah. Think a joking thing. Rich badness. Yuh talk bout big cartwheel flour. Yeah, man. Outdoor cooking nuh easy, yuh know. Cyaan carry dem a cook inna inside kitchen, yuh know, mi peeps. Kitchen is pop down. Outdoor can hold it. Oh. Only outdoor can hold dem a flour yah, mi people. A nuh normal pree. Yuh see it? Mi a sweat. Dem one deh tek a lot out a mi a while ago, mi people. But anyway, wi a gwaan wid di banga yah, yuh know. Yeah man, so next wi a go drop in di ackee inna di pot yah now, yuh know wah I mean? Yeah man, and leave di flour dem gwaan cook fi at least one 30 minutes, mi people. Yeah man, den wi drop in di yam and banana. Yeah man, everything a gwaan up. A float tight. Oh, wah yuh do? Can't sink, yuh know. Man. I love your food. Wah yuh a talk bout? Yuh done deh. Seal all back here, yuh know. Di dog plate high. And di dog box off dat other box again. Yeah, but. Yeah, but. Active. A Hills man forward from one at a time, yuh know. Yeah, man, banana deh. Active. Yeah, but. Yeah. Wi done cook one big, wi cut one big banana leaf spread yah so and share out di food pon it. See yuh section deh so. Yes, my section deh so. Mi have a feast. Now this a sit down have a feast, eh? Nothing wrong with dem. Yeah, mi peeps, a vibes pon di ends, yuh know. Yeah, man, crazy cookout. Yuh know, night cookout. Yeah, man, outdoor style. Yeah, man. Need to live some a dem life, some peeps. Yeah, man, all who deh overseas, yuh deh Canada, America, yuh know, England, in di cold, in di snow. Yuh need to come on out in Jamaica and full enjoy di outdoor life, yuh know. Yeah, man, di natural ackee from di tree, as yuh see. Fresh from di tree. Everything fresh from di tree. Banana, yuh know. Well, di fish, basically, dat's a fresh, yuh know. Yeah, man. Just catch it yesterday. Yeah, man. Good old Red Stripe. Red Stripe, Dragon. Yes. Yeah, but, yeah, and Dragon. Dragon at all. Red Stripe beer and Dragon. Red Stripe beer, everything, man. That was. Yeah, man, so pot a cook and wi a sip pon a one Red Stripe beer, mi peeps, yuh know. Cyaan a do a outdoor cooking and Red Stripe nuh join, yuh know. A fi have it, man. See dat pot yah, though? Ackee inna pot a one place, one at a time, a one part. Big and fat pon di top a float, yuh know. I mean, yeah, steady. Dog a Marty. Yeah, man, a one place, a one part, one at a time, yuh know. Dat one deh will mek, man. Yeah, man, banana a count up. Eh? All the time. Yeah, man, so banana come out a di way now, so wi a get di yam out a di way as well, mi people. Cut out every bad natch out a it. Yeah, man, give dem a clean peel. Cut off every bad natch dem, mi seh, like mi seh. Because if yuh want good. And use a hand, man. Chop two, two pieces, man. Bwoy, big dumpling deh done cook already, yuh know. Dat part deh ready, yeah. Yeah, man, two a dem ready. See it? No, a normal Johnny cake, yuh know. It's not even Zachariah dumpling. Oh God. See dem? We a eat Zachariah dumpling, yuh know. Yeah, and six milk and 20 banana. Yeah, people, unu seh we a gwaan good. Alright, a it. Pot a gwaan good as well. So, yeah, mi peeps, we a test di ackee pot yah now, yuh know. Mek sure dem well cook, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Perfect. Drain out di water as well. Just. So how we drain out him, peeps. It's our strainer, yuh know. So mi seh welcome to di outdoor life. All water gone. We just half mask di pot cover. Pot yah now, we a go want to fry up di fish, yuh know, so we haffi empty it. Man, so we just a go sit on it back right away. Go on warm up. We set on di ackee pot yah now fi go on hot up. Fry up di fish. So in di meantime, yuh know, we a get di season dem out a di way. A go and prep di season dem, yuh know, yuh know. Garlic, tomato, onion, scallion, and we Scotch bonnet pepper, mi peeps, and we sweet pepper, yuh know. Yeah, man. More America now, yuh know, so we haffi use up di garlic hard. Yeah, man. Set up di ackee pot yah bad, yuh know. Ready. Fish dem done fry now. Catch di colour weh we a look. So weh we a go do, just throw off some a di oil. Yuh know? Throw dem off. Seasoning to di pot, yuh know. Season di pot, yuh know, and put likkle water to it and kinda cook down di fish. That is di perfect way fi do it. Di fish and di ackee. Get di real taste, mi people. So I re-season it up back and then throw likkle water in it, like mi seh. And cover it, mek it go and steam down. Mek it get likkle body. Yuh know? Yeah, wi dash in wi ackee. And add likkle black pepper to it as well. So this I use the all-purpose season alone. Yeah man, leave that to go and cook down. Yeah man, so banana cook yah now. Taste the banana yah now. Pot ready. Yeah man, so a taste a the sauce yah now, the gravy yah, dem peeps. Wanna know what it taste like, yuh know? Cut off two and a half right there. Come on, scare dem, man. Oh. Yeah man, right. The pot a gwine burn! Trouble, boy. Trouble. Trouble in the camp. Trouble, trouble. Big Johnny Cake. Ackee and barracuda. But some name Barracuda Boss, yuh know, so wi a do it every style. Alright. Brown stew, escovitch, curry. Next time wi a give dem some curry bar, man. Thing. What? Just want ackee inna it. No want nothing more. Yuh see one the ackee? That's all I want. Cartwheel, what I call it? Yeah, yuh talk about that cartwheel, that man now, yuh want some gravy fi oil the bearings. Oil up the bearings and keep it active. Yuh see bearings start run. Pussycat. Oh, God, man. Problem. Talk about yuh better have. That's what make yuh know yuh never have into it. See back oil, yuh know, so anybody, yuh buck and shuffle pon the food, yuh know. Oil dem up. Yuh have to go grease on the gut, yuh know. Yeah, yeah, we did a buck and shuffle, yuh know. Yuh see, man, go out and do, yuh see, man, dem look like come back here with two bag a cement, with two cement bag light. Our back a cooking and just a laugh, yuh know. God just this cut up somebody, yuh know. Come here, rub up the belly, yuh know. I see fire mi jump, man. I see my belly, man. Yuh don't force it weh yuh can't manage. Hey. True word. Oh, God Almighty. A true word. A good mi a go a school, nuh, dawg. All the while run pot inna weekend, man. I have one friend inna him crave mi, nuh, bredda. The man want the whole pot fi eat, yuh know. So wi tell him seh, watch out, nuh, bredda. Yuh seh if yuh eat it, wi beat yuh. If yuh can't eat it, wi beat yuh. What yuh mean, man? Yuh know seh man bawl fi pot a food and lef inna pot a full it up give him and him can't eat it. But after that, yuh know, the man dem do that to mi, yuh know, man. Man come out a road, yuh know. The man dem go some up and buy two bwoy give mi and one bag juice. Mi seh, bumboclaat. Mi. Yuh can't manage so much. I don't know what I name that pussy, man. Styling thing, man, that one, man. Two bwoy and one bag juice. Yuh know, so that mi fi nyam it. But mi can't nyam it. That's drugs bout it. Drugs when did I'm bad. Fool, the man dem take yuh for as a juvenile a grown dawg. Piece a gravy that still, yuh know. Sauce, man. Mi know a man name Gravy live a Stay Town, yuh know. Oh, yeah, sir. Sauce. Yuh know, yuh nobody name Saucy. Saucy. Yuh know, yuh nobody name Saucy. Yuh song name Saucy. Yuh know nobody name Saucy. Guy come anyway. Come on, put the ackee in there. Look, I get too much, yuh know. What too much? Sauce. Sauce can't too much inna flour and So here yuh know. Time fi drop the ackee inna it. That is it. Like yuh get cold inna yuh mouth, yeah. Oh, rum inna yuh blood. Let's kill yuh now, cook with the ackee. Yuh know, we, yuh know, chaser. Man, so, add in with black pepper, yuh know, and spice up with pot. Yes, I can see, man. Food a look good, man. Wow, more. Like, I don't take out too much plate. So yes, my beautiful people, as unu see, come down to the ending of the cooking. So yuh know seh it's that time, yuh know, consume the food. Now this banga banga video, yuh see it? Out here inna the night. So just waan seh, come on down, my beautiful foreigners and come experience the outdoor cooking, yuh know what I mean? Yeah, man. Everybody deh yah sit up wid dem plate ready fi eat. Yeah, man. Yuh see all dem big Johnny cake, yuh know seh food. A nuh nothing normal, yuh know, yuh see it? Two a dat mi want. A nuh nothing normal. Bwoy, nuh talk to di camera. So, right now, we just a go exit di pot dem from di fire, yuh know. Two a dat mi want. And just get di sharing up and running, yuh know, people. Yuh see it? Yeah, man. Yeah, man, want something good on di pot, pot. Man, man, dash mi seat so. What take up di next pot? Yuh tell mi. So we exit pot off a fire, yuh know. Just no king cat or nothing. I'll beat him. Only killing yuh, man. Dem a plan fi beat mi if it drop, yuh know. Whoa, yo. Aye! I seh bad. See it? Big Johnny cake inna di night, yeah. Leave him a shitty back, yuh know. Is a Ras Curry goat fire we mek inna di night, yeah. So, grab di fork, yuh know. Bumboclaat. Mi nuh want see none a dem deh inna my plate, yuh know. Yo. Yo, it large, yuh know, man. That one look like yuh love see dem one deh. Plate that, yuh know. Cheap one. Two more inna inside that. Real cornmeal dumpling dem, man. Yuh think a joke? Yuh stomach haffi active fi can manage two a dem, dem must just cheap. Hey, dumpling deh easy walk over, man. Easy walk over. Body a some working people. Hold up yuh head and cock up yuh bottom. Hold on pon di bed head and hold on strong. Nuh let it go. Yuh might be so foam bed head dem can't hold on pon. Yuh haffi go back to di woodwork, man. But mi seh fireside a give yuh all cold inna di night, yo. Give yuh all a fresh cold. Oh, yuh haffi plate that. Active. I want a name get active. Connie, Connie nah sleep. No, Connie nah back up all chair dem floor here. No, but yuh want di floor wid it. So next can feel that too, yuh building. Oh, yuh put, oh, yeah, yeah. Turn off one a lot, man. Yeah, yeah. Darling. Yeah. Yeah, man. But I hit yuh now, yuh know. Food time, yuh know, my time, my channel done, yuh know, from mi cut up seasoning and fish tart. So, something. Man, we a put this right pon di big bwoy. Yeah. Yuh haffi cover down yuh cat, yuh know, yuh can't mek dem see it. Food fi days. Decades. Man, I load up di crib, man, dem one, yuh know. Yeah, share, yeah, share up yourself. Yeah, yeah, give it a touch. Do that. Yuh seh 1% fi picture. Father God, we just want ask yuh fi just bless this meal, Father God, while we about to consume it. Right, right. Mighty Jesus, in your name we say thanks. Amen. Boop. Bwoy, Zachariah, yuh have mi, but mi cut him down to size. Yuh mean? Di old double cartwheel, yeah. Monster truck. Man, dem catch cold, yuh know. Hey, pepper attack. Oh, Zachariah, lift up Zachariah, show dem. Zachariah, show dem wah gwaan. Yeah, man. Di people dem see Zachariah. One. Oh, God. Watch out, watch out. Yuh feel it right there. Boy. Yeah, man. Big Zachariah. Oh, God. Well, guys, mi get sheer hungry go one and a half, and mi kinda nearly stuck. Bwoy, better pull dat catch deh. Mi a try. Bwoy, yuh stuck, yuh better pull dat catch deh. Bwoy, mi nuh know, but mi a help him. I give him fried dumpling, man. But soon I give yuh get, yuh know. Left my partner up here, so left him there. But dog and banana. No worry about dat. Jumbo can eat when mi can consume. Man, yuh haffi feed di dog dem nuh, sir. Dem watch di hens a night time. No, man, yuh know. Go and do anything. I seh dem play fi dem part. Too full, eh? One thing, mi have two puppy mi have round di yard now, and dem drop out a di yesterday. One mi have. And if yuh think yuh body come round deh, yuh feel like mi nuh know. Hey, we dangerous too, yuh know. We still gonna rub di food deh without no juice, no, we swallow it down. Hey, man, stop. Yuh camera stop. Bwoy, like, when I want jump on now, baby, yuh swallow di food, yeah, wah? Mi wonder, oh, not in my juice, man. Dapper go and check out this Zachariah. Yuh deh a check out fi Zachariah. I tell yuh, one man a seh can match up wid us too. Oh. See mi? Man, go yuh fuck and him can work. Dat mi a tell yuh. Watch and see wah gwaan. Yuh watch it. Yeah, man, mi down to di last flour, yuh know. I say funny, you know, and then deadly, you know. Bwoy, mi have two banana, yuh know, so one pick, one. Mi a think a banana and peas, bwoy. Mi a think, yuh know, mi a mek yuh thump mi down tonight, yuh know. Well, mi gwaan good. Yes, yuh feel belly full. What, mi stuff like a rock stone. Well? No, man, yuh can't bother dat, man. Wah yuh talk bout? Yo, just easy, man. No, man, yuh bother every flour, man. I want to, yeah, make you, yo, just easy, man. Yeah, make you one flour body up. Yes. No, no, no. Mi nuh like feel uneasy, dawg. Just cool down, man. Yeah, man, man, bother up one flour, man. Yeah, man, man, piece a napkin. Right now, yuh grease yuh belly, make it slide up. Yuh think dat dem nah do mi like how dem do yuh? Mi have help, man. I have to see mi neighbor come visit mi. Well, now, Zachariah. No, but wah gwaan over deh? Zachariah happy. Bold and beautiful happy. No, but leave up mi plate, man, and see wah gwaan. Show di camera, man. Show di guys wah gwaan, man. Gwaan, man. I want slice di bass because there's a curry. Oh, God Almighty. Man, mi get one a Zachariah, mi give him couple thump and soften him. Box him, man. No, mi keep box him. See it? A clean, clean pot mi feel. See, guys, we have a bad influence friend, yuh know. Yuh see him now? Him mek every night when mi go in, mi cyaan eat no dinner, and then cuss mi seh mi nah eat from dem. But mi just a go and enjoy still. Yuh see dis a man yah? A mi general. Barracuda, mi cyaan get enough a it. Yeah. Outside, man. Yeah, man. Dapper. So mi finish dat before night done. Yes, di cat win. Oh, God. I seh, man, good food, man, but anyway, I mek a cool dem, it's a cool, yuh know. Yuh find a space inside di last one, yuh know. Hey, no, sir. Afraid a di garlic and di pepper. Yuh know garlic? No, sir. Why? Yeah, mi think yuh know about. Why? Mi appetite just cut. Yeah, everybody like garlic. Every pick, choose and refuse, man. Alright, yuh see mi now? Yuh see mi a eat di food and a bag a fine ginger cut up. Mi cuss mi blood. And dat too. Turn mi off, man. Mi nuh want dem sitten deh no more. Ginger fi fix. Ginger fi inna food. And di size a flour, yuh know. Tight, di flour dem tight. I get one cement bag. Man, scrubby. Oi, oi. Yes, my people. Yes, yes, yes. Good to be alive, yuh know. Yeah, man, likkle quarrel is better than fight, yuh know? Yeah, man, likkle joke is better than quarrel, that's what dem seh. Yeah, man, a it, mi peeps. Yeah, so it was a good outing, yuh know. Out with di guys dem, yuh know. And another banga banga adventure, yuh know what I mean? As yuh see, it was a epic one. Yeah, man, barracuda, fish, and some ackee. Yeah, man, banana, dumpling. Big Zachariah. Yeah, man, Zachariah, wi boss over deh still. Yeah. Wicked, yuh know? Him a throw a couple punch pon him still, yuh know? So, yeah, mi peeps, mi done eat yah now. Party done eat. Yes, man. Son Son done eat. A just dappa yah now a fight Zachariah, but wi a leave him fi go and fight Zachariah. So, inna di meantime, a know wi just a go get di dishes dem, wash up, set up di water ready. Yeah, man, just clean up di likkle utensil dem and ting, and, yuh know, afterwards, yuh know, yuh know. Yeah. To one, yuh know, inna night, morning, yuh know, so. Hours, yuh know. Wi need likkle rest. Waan seh a big thank you, mi peeps. Checking in like always, guys. Yeah, man, so, inna di meantime, wi get di dish dem clean up, like mi seh, yuh know.